Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu fishing kuribole ja ase. Manu bishi jabole nahoi, uncle aru moi jun ekla jabole ase. To apni khan video skip nakuri ni sai thakibi de, bishi interesting hobole ase. To moi khan etiya bhat khabo, etiya bhat khai, bhat bi khai loise, bhat khai ni etiya move kura shuru hoi jaise de. Uncle to age te ase, to moi tai ke khetabole lagibo, etu karne moi bi pola ase de. To etiya nodi te punchi jaise, etiya age niche te jabo, niche para bisari bisari kene upor te jabo, kile mane niche para bisari uthi bhal ase na, etu karne. To lene bisaribo koi ase, to age lene bisari lobo. Etu lene tu puka ase hoile bi manu bi khabole pare de. Puka bisari, puka para kiba kuribo, puka para etu mas tu duribo, lamba mas kobo na kinika kobo. Etu lamba lamba tu na, etu duribole karne etiya puka bisari ase de. Puka dura tu etu dura ase sabi, apni khan bi jani thakibo etu. Sabi. Busti life khan tu jani thakibo ba. Town te thakia manu khan tu najane hoile bi busti life khan tu jani thakibo. Moi khan aro niche te jabo, niche para duri duri kene, niche para duri duri kene upor tak jabo. Upor. Etiya jui banai ni ase na, etu par kuribo, tate tak jabo. Etiya tu niche phale jai nai. Sabi, enika pathor la niche te chanda thake la jaga te enika gusai kene mas duri ase. Sabi. Oho! Oho! Etu ase lamba mas tu. Etu ko ase lamba mas. Enika fishing kure na moi khan. Ki wala no be zhe. Tai khan tu eman dangor dangor paise. Ase, lamba mas na. Moi khan tu eman pa nai. Kak zai na. Lak zai na. This is lamba mas. Eel. To fishing khotom hoi jaise, etiya ghor te jabole ase, to kiman paise etu apni khan ke ghor te jai dekhai dibo de. Etu upor te uthibole ase. Olop lamba jabole ase, etu karne. Etu rasta bi ase, etu karne video kuribole naparibo. Enkai jai jabo, aste aste. To finally ghor te punchi jaise. Etiya mas kiman paise etu apni khan ke dekhai dibo. Hey, etu khan paise de aji jai ni bisara etu. Moi khan charjun hi ase, charjun khabole etu aram se hoi jabo etu. Sabi, etu moi la maiki aro tai la ama dhuri la ben, mane frog dhuri la eman ase sabi. Aro etu yate bi adha nishina ase. Sabi, eman bishi dur hoile pare ase. Etu kunba sukhai dibo, aro kunba pakai ni khabo. Aro yate sabi. Etu jungle la bili nahoi ni alag wala ase etu. Golden cat nahoi ni ekta etu nishina ekta wala tu na. Aro yate mas tu aji yate paka ase. Yate tu. To aji karne video tu imani kuribo. Apni khan comment section te etu mas tu ekbar bi khai saishe na kha sa nai etu kobi. Aro moi puka koi tu. Etu puka tu manu bi khabole pare koi tu apni khan khai saishe na kha sa nai etu kobi de comment section te. Aro aji karne video tu imani kuri dibo dei.